Koj hu cas no rov hais dua kuv twb tsis hnov tsis nco qab lawm. Ob hu Xeem, ob txiv hu cas? Hu Hlob Tooj no puas yog? Es ob niam ne? Hu cas no? Hu niam Dab Tooj no. Es koj tus tij laug hu cas? Npawg Thuav no puas yog? Koj tus kwv ne? Hu cas no? Hu Yawg Ntxeej. Tsis yog kab. Hu yawg dab tsi no? Yawg Eej. Los na, Yawg Keej. Koj hu cas no? Koj txiv hu cas? Ha? Hu cas no? Puas yog? Es koj tus tij laug hu cas? Es koj tus muam hlob hu cas? Ib tug hu Mim, ib tug hu Cua. Ib tug hu Cua, ib tug hu Mim. Ib tug ne? Ib tug yog Hmab. Ib tug ne? Ib tug yog As. Koj tij laug ib tug hu cas, ib tug hu cas? Thuav Feem. Thuav Feem. Ob ne, ob hu cas? Ob hu Eej. Ob niam hu cas? Koj niam na. Koj niam hu Hlob Tooj no. Dag kab. Koj niam hu Hlob Tooj ntag no. Es koj tus yawm yij ne hu cas? Ub, cas tsis paub os. Los. Tsis tau. Npawg Thuav, koj tus yawm yij hu cas? Tuaj tid hais. Yawm yij dab tsi? Koj tus yawm yij hu cas no? Yij Fwm. Es ib tug yawm yij hu cas? Yij dab tsi no? Yij Rauj. Puas yog? Es ib hnub koj noj tsawg ntim mov? Ha? Peb ntim. Nyob peb ntim mas ua peb tus no mas. Peb ntim koj puas yog? Yog koj puas xis nqaij? Koj tsis xis. Koj tsis xis. Cas koj tsis mus kaum tawv li? Los. Npawg Keej, yog koj tsis mus kawm ntawv li? Hais kom ob txiv tau npawg Xeem. Npawg Xeem. Npawg Xeem tsis teb yam kab li. Mus sawv tid mas. Ob tsis mus kawm ntawv tas ob peb hnub koj tsis paub mus yuav mov tom nab laj noj ne. Ha? Koj txiv twb tsis paub lus Nyab Laj ne, koj tsis yuav tau. Paub na, koj tsis paub na. Tuaj deb zog. Nyob koj los. Es nej nyob qhov twg los hov no? Nej nyob tom teb. Cas nej khiav mus tom teb? Ha? Los nag. Ua cas los nag? Leej twg tsis pub nyob? Ha? Lis. Ua cas Lis tsis pub nyob? Puas yog? Yog. Koj txiv twb rau pliaj, koj cas koj rau pliaj luaj? Ub, twb tsis tau ib yam ob ne. Mus kawm ntawv. Koj puas tau noj mov? Mus noj mov. Nyob puas tau ua mov xiv? Npawg Feem, hais npawg Feem, hu cas no, npawg Xeem no. Npawg Xeem, no hais koj. Yuav luag tau las. Txhob txhom txhom qaib. Los mus kawm ntawv mas, yog koj tsis kawm ntawv li. Npawg Nthuav, npawg Nthuav, nej nyob qhov twg tuaj? Nej nyob pem aum teb los? Dab mas, dab mas. Puas yog es Mim lawv ne?